Хьо хьажал, хӀора дас-нанас шен доьзалхо кхио ма-веззара кхиавахьара, таханлера хьал хир дацара бусалба нахехь. И ду кхузахь лууш дерг. Доьзалхо, асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, муха кхиош хилла? Церан бераш маьждигехь кхуьуш хилла. 7 шо, 8 шо кхаьчна долу бер Къуръан дагахь хууш хилла. Къуръан дагахь хууш хилла. 10 шо кхаьччул тӀаьхьа царна инзаре баккхий Ӏелам нах хуьлуш хилла уьш. КхидӀа хьан мел догӀу, таханлерчу дийнахь, таханлерчу дийнахь гуттар а эрча даьлла ду хьал. Шай дерриге зӀенаш чохь бохкуш бу, и бер дӀатийчхьана нанас и зӀе дӀало, и бер Ӏад Ӏийчхьана дас дӀало, дӀало, дӀаваккха, кочара ваккха, воккха хилчхьана, хӀа, жима волчхьана дуьйна Ӏамош ву. Цу кепара эцу берна шайн Дела ца вовзуьйту. И берна Дела ца вовзуьйту, Делан хьакъ цуьнга схьа ца долуьйту. И бер ша жима долчхьана дуьйна Дала бохучу кепара кхио дезаш ду. Цо цаьршимма ца кхиадо и бер. Делан хьакъ дӀа ца ло цаьршимма. Я АллахӀ, хастам бу хьуна, хӀара доьзалхо ахь тхуна могуш волуш, заьӀапе а воцуш, сакхте а воцуш, хьекъале а долуш валарна а олий, цаьршимма хаза Ӏамо дезаш дара цаьршимма Къуръан. ТӀаккха цомгуш хилча, я вуьшта даиман Къуръан доьшуш, цуьнца дарба лоьхуш, и хьоьхуш. Амма цара хӀун до? Таханлерчу дийнахь зӀенаш дӀало, кхидолу хӀуманаш кхечаьрга хьоьжуьйту, доцца аьлча, пайда мел боцу, боьха мел долу хӀума шайн бераш хьалакхуьуш царна чуло. Цу кепара جعل له شركاء. Цу кепара АллахӀца накъост во цаьршимма эцу шайшинна бераца. Эцу шайшинна бераца. فيما آتاهما. Шайшинна шайн Дала деллачух. Вай ма-аллара, цу беран тила ца езаш йолу цӀе а туьллу цара. Кхио ца дезаш кепара и кхиа до. Кхио ца дезаш кепара и кхиа до. Юха и бер доккха хуьлу, цхьа а кхетам боцуш, цхьа а дин ца девзаш. И муха хуьлу? ХӀара шиъ ду иштта шайн дас-нанас кхиийна. ТӀаккха хӀара шиъ, хӀокхаьршимма шайниг кхиийна, шаьш шиъ кхиадарх тера. И ша берриге бехк хьенан бу, ден-ненан бехк бу иза. Цара шайн доьзалхо кхио ма-веззара Дала бохучу кепара. Ткъа Дала бер муха дакхо деза дуьйцуш ду Къуръан чохь. Бер муха дакхо деза. Суннатехь дуьйцуш ду Дала и бер муха лело деза шен пайхамарчухула, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьажа дезаш ду цундела да-нана и шайн бер шаьш муха кхио деза. И суннатехь ма-дарра охьадиллина ду. Къуръан чохь охьадиллина ду, суннатехь охьадиллина ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бераш муха кхиийна хьажа. Асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, шайн бераш муха кхиийна хьажа. Кхечу Ӏеламчу наха хьалха дӀабахана болу шайн бераш муха кхиийна хьажа. Уьш даиман маьждигаш чохь кхиийна бу. Уьш даиман Ӏилма Ӏамош кхиийна бу. Наноша Къуръан Ӏамадеш, наноша хьадисаш Ӏамош кхиийна ду и бераш. Цундела цара дӀакхехьа ду и бусалба дин. Амма тахана цара дакъош деккъа. Хьалха 10 шо кхаьчча бер нана доккху таханлерчу дийнахьа 20 шарахь деш долу адам дуй? 20 шарахь. Аьлчи 50 шо долуш волу стаг вуй? Цунна хууш хилара 10 шо, 15 шо долуш долу беран хьалха. ХӀинца вай 50 шо кхаьчча, хӀун яьнниг яьккхина, мин яьнниг яьккхина бохуш, вайн баккхий хеташ болу Ӏелам нах буй, царна хууш хилар хьалха 10 шо, 15 шо кхаьчча долу бер. Я и хӀумма Ӏелам стаг ца ларара цу хенахь. ХӀунда? Цу хенахьа Ӏилма Ӏамадора цара, нанас Ӏамадора. Нанна хьалха уьш хьафизаш хилар. Цхьанхьа баха а ца беза, шайн чохь, хьокхам беш лаьтташехь, худур деш лаьтташехь, шайн берана цара Къуръан Ӏамадора, нанас деша а доьшуш. ХӀунда аьлча и нана яра шен нанас Ӏамийна цхьана хенахь. Иза яра шечо Ӏамийна. И иштта хьадогӀуш дара иза. Цу наноша шайн бераш Ӏамадо, цу дас, цу шен хӀусамнанас и муха Ӏамадо хьажар. Юха ша воьдучу хенахь маьждиге вигар. Юханехь воккха хилча догӀу Ӏелам стаге дӀалора, хӀокху хьалора. Иштта цара цу кепара цу Делан хьакъ цу бераца шайн долу дӀалора. Аьлча, хӀай тхан Дела, тхуна могуш доьзалхо ло ахь, олий цара? Олу. Хьан массарна а лаьий шена шен Дала могуш доьзал бала? Лаьа. ТӀаккха и беллачул тӀаьхьа Дала боху шен хьакъ хьало. И хӀун ду? Ахьа и хьайн бер ша бохучу кепара кхиадар. Ша бохучу кепара кхиаде и бер, боху Дала. Хьоьгара ша барт хоттур бу. Кхечу хьадисехь ма-аллара: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шух хӀора Ӏу ву, шух хӀора жоьпалле ву шен Ӏуналлех. Аьлча хьан доьзалхо ву, хьан Дала хьоьгара жоп доьхур долуш ду. Ненегара жоп доьхур ду, дегара жоп доьхур ду. ХӀун Ӏамийра ахь? Мел аят хиъна хьан берана хьоьгара? Мел хьадис хиъна хьан берана хьоьгара? Таханлерчу дийнахь и бераш, нах мунафикъ хӀунда хуьлу, муртадаш хӀунда бовлу, керстанан балха хӀунда боьлху и бераш? Дера боьлху. Эцу шайн дас-нанас Ӏамо ма-беззара ца Ӏамийна дела, билла безаш болу кхетам царна чу ца биллина дела. Хьажал, хӀара мегаш дац хьуна, хӀара хьанал ду хьуна, хӀара хьарам ду хьуна, масала, керста нах вай мостагӀий бу хьуна, царна балха ваха мегар дац хьуна. Царна Ӏуналла дан мегар дац хьуна. Царна велавала мегар дац хьуна, хӀунда аьлча: «أشداء على الكفار رحماء بينهم». Керста нахаца шога бу, ийман диллина болчу нахаца кӀеда-мерза бу. Аьлча и ийман диллина болу нах, цара Ӏамабо шайн бераш. Хьажа, верзал, жима волчхьана дуьйна цунна чу дуьллу. Цо дас-нанас жима долчхьана дуьйна шайн берана чу дуьллу. Хьажал, хӀара керста хьан мостагӀа ву хьуна. ХӀара бусалба хьан ваша ву хьуна. Иштта хьо хуьлий, тӀаккха ша дерриге дика хуьлу, амма иштта ца хуьлу, тӀаккха Делан хьакъ дӀалуш ца хуьлу. Иштта цу кепара цу дена, нанна тӀехь ду важиб долуш, фард долуш. И шен доьзалхо дин накъост кхио, дин мостагӀа ца кхиош. Амма таханлерчу дийнахь дас, нанас шайн доьзалхаш шайна хаа а ца хууш, терго ца яр бахьана долуш, ледарло яр бахьана долуш, бала ца кхачар бахьана долуш, и дӀатийчхьана, и ца вилхчхьана бохуша, хьашт мел доцург царна Ӏама а деш, элна цаьрга хан йойуьйтуш кхиош ду бераш. Цундела уьш баккъал ма-хиллара дин мостагӀий хуьлу. Муха хуьлу? Керста нахана балха уьш боьлху. Бусалба дин гӀо цара ца до. Бусалба дин гӀо дечарах мостагӀий тарло царна. Амма цу дас-нанас, цу ден-дас, цу ден-нанас, ненан-нанас, ненан-дас хӀокхе баьхкича, кхузехь доге баьхкича цара шайн мостагӀа цара вийцахьара, шайн Деле цара вийцахьара, шайн дин цара дийцахьара, шайн пайхамар цара вийцахьара, Ӏалайхиссалату вассалам, мостагӀий хир бацара. Вайгахь хир бацара, я кхечу къаьмнашкахь хир бацара. Тхо бусалба ду бохуша, къанбелларш Ӏа, шайн суьйланаш хьийзош. Амма шайн бераш, берийн бераш, муха кхуьу ца хаьа. Бала а бац. АллахӀ Дела вара суна дуккха а баккхий нах ма бевза, со царна лен гӀерташ вац. 8-10 доьзалхо волуш суна баккхий нах ма бевза, цхьаллиг ша Къуръан доьшуш волуш, амма цхьаллиг цхьаьна цо Къуръан Ӏамийна а доцуш. И муха хуьлу тӀаккха? Баккхий хӀинца-м къанбелла нах бу, хӀинца-м цара хьоьга ахь бохург дийр дац. Амма кегий болчу хенахь, хьуна хьалха хьалакхуьучу хенахь, ахь лаг тӀера хьалаьцна охьахаийна, цуьнан Ӏамийна, цуьнан алиф хиъна хир ма дара, цуьнан ба хиъна хир ма дара, цуьнан Къуръан деша хиъна хир ма дара. Амма цунна иза а ца хаьа, важа а ца хаьа. И муха хуьлу, хьо Къуръан доьшуш ву, хьан бархӀ берий ду Къуръан деша ца хууш. И муха хуьлу? Ахь терго ца йина, ахь бала ца бина, ахь хӀора дийнахь 10 минот мукъанен яйъинехьара цу беранна, тӀаккха цигахь цхьаъ хила хир дара. ТӀаккха хьан бераш, тӀаккха ахь цунна ца Ӏамийча, юха цо шечунна а ца Ӏамадо. Иштта дӀадоьду иза. Цу кепара бераш, бусалба нехан бераш, керста нехан салтий хуьлу. Цу кепара цу бераша Делаца накъост ву. Цу кепара хӀо дас-нанас, тхуна доьзалхо диканиг ло ахь тхан Дела а бохуш, и цомгуш хилча, я АллахӀ, хӀара дарба, хӀара тоде ахьа а бохуша, амма Делан хьакъ дӀа ца ло. И ду кху аятехь бохуш дерг. «فلما آتاهما صالحا», юха ша цаьршинна велча могуш волуш, заьӀап воцуш, хьекъале долуш, шега хӀун дуьйцу хууш долу бер шайна делча, хӀун дира цо? «جعلا», цу зудчус, цу стага, له شركاء, шеца накъост лецира боху. Шена баркалла ца элира боху цу дас-нанас. فيما آتاهما, ша цаьршинна деллачух, цу доьзалхох. فتعالى الله عما يشركون. Ма лекхий ву ша, ма цӀений ву ша, цу наха шеца веш волчу накъостах, боху Дала. Аьлча ша шайн доьзал беллачу могуша, аш шеца вина волу накъосталла дарий, ша цӀена ву шуна боху. И муха хуьлу? Ша шун доьзалхо веллера, аш и доьзалхо шен динехь кхиа а вина, шен динехь цо къахьега, ткъа аш хӀун дира? Шен динехь муххале а ца кхиийра аш. И шун доьзалхо шен дин дуьхьал ву, шен дин дӀахӀотто гӀерташ къахьоьгуш болу нахана дуьхьал ву. Аьлча аш муххале мостагӀа вина, цу кепара аш шеца накъост вина, амма ша цӀена ву шуна цу хӀуманах боху. ХӀокху шина аято хӀун гойту хьуна аьлча, хӀора ден-нанна лаьа боху Дала, ша царна могуш волуш, хьекъале волуш, заьӀап воцуш, чолакх воцуш доьзалхо вала, сагуш, хабар дуьйцуш, хазаш волуш, ког-куьг долуш шен меттахь, шен хин кога а воьдуш, шайна муьтӀахь волуш доьзалхо веза боху. Ша царна ло боху иза, тӀаккха ша шуна луш болу доьзалхой барий боху Дала, уьш ша бохучу кепара шен динехь кхиабе, ша шуьгара жоп доьхур ду шуна. Ша шуьгара жоп доьхур ду шуна. Кхиабе шайн доьзалш, ша шуна луш болу, ша бохучу кепара, боху Дала.